a gwaan mash up. Money send. Hold on, no, Dan. Hold on, no, man. Stop it, no, Dan. Vex, man. No, yuh vex us, youth. Vex the fuck, dog. Don't vex. Vex a rice. Man, mi hurt, dog. 'Cause the pussy dem nuh know mi. Dan, hold on, man. The money a forward, yuh nah cuss in vain. I know the money mi a talk about inna here, and it hurt when mi touch. Yuh know yuh want the money too. Calm down, man. The money, unu nuh understand the hurt when some of dem pussy hole a put mi. Rich Friday later, how yuh mean? Yuh nuh see stink pon Facebook. Everybody deh pon Facebook a run with the flyers. Rich Friday loud later, man. Oh, yeah, I know we big over that. Tell dem we put it on the big page over there. Hold on, hold on. Artie, tell, hold on, the money, hold on, I get to the part. Hold on, money so rich. Dan, cuss yuh a minute more, Dan. Next one. One more minute. Here, if yuh turn mi on back, and I say yuh turn mi on, and turn mi off. No, mi nah turn yuh on and turn yuh off. Mi think yuh money reach, seh money, mi think mi a tell yuh fi calm down. 'Cause when yuh have money, yuh nuh inna argument. Yuh understand? So mi a tell yuh fi calm. No, a him a mek it 'cause him money nuh reach yet to Hero. Because a him a chat up him likkle sun sun mouth. This the pussy, Dan. This the batty boy. That's why your gyal nuh stop fuck pon yuh. Mi know the boy weh fuck your gyal. And mi Oh, dog. Mi bow out your dirty gyal and shit up on that. Mi deal with your gyal. Yo, man, Camille hear yuh. Man, Camille hear yuh. Say that was the past. The lady who control the money is here. And I just send you the money. Check your Zelle. Eh? Yes, sir. Yes, sir. Oh, pon Zelle. Who yuh send to, me, Hero or that? Hero, I don't know what's going on with your Zelle. I tried to Zelle you the money, but it's not going. How much yuh Zelle, Dan? 500, and I was sending you 500 too. So what to mine? Okay. That's not my Zelle what I send. I send my Cash App. You want me to send you my Zelle? Hello? Go ahead. All right, I'm gonna send it to you now. You want my Zelle too? Mi hurt yuh fuck, dog. Mi nuh even like bawl, yuh know, brother, but mi a tell yuh the truth. Mi hurt. 'Cause, hey, every time mi notice people always try to hurt mi certain way, dog. But Dan, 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 Dan. Love for that, brother. Pretty Dan. Behave yourself. Pretty Dan, behave your bumboclaat self. You get your money, you know. Better ease yourself for this, you know. 'Cause you hype up, you know. You get the money, you know. Mi nuh need to tell you that twice. Not true. Yeah, mi nuh know you get the money and you argument. A my time to cuss now. Mi know, Hero, but mi hurt different. Dan, shut up! Get the five bills and still over here kill up yourself. Mama Cindy, mi a send mine. Mama Cindy, I just send you, Mama Cindy. Oh, okay. Check it. I'll try in a few minutes. Thank you. Dan, forward with the money. Eh? Thank you. Dan, forward the money round here. Thank you so much, yeah, mi general. You know, Mummy Sanders, dem hurt mi feelings for the life, you know. Big time, you know. Yes, yeah, but look here. Dan know seh mi can't send so much money at once. She know that. I mean, know why. Right. Yes, Lord God. Check and see if your one reach. Check and see if your one reach now. Forward up. Next. Analyst, come. Hi, afternoon. We with Kingston, Jamaica. Chubby, you get fear? Hold on a minute. Hold on a minute. Send my Zelle. Hold on, guys. Send my Zelle to her now. Send the number to her, Dan. She said she can't send so much money over to me. Okay. I'm gonna ask you to do nothing. Okay? Cancel my son return flight. Okay. Inside? Okay. Thunder seh yuh bloodclaat crazy. Huh? Yeah. Sandy, Sandy. Yeah. Sandy. Hello? Yeah, you're missing a person, you know. Hi, hi, daughter. How you doing? Watch President lef and go check him money. Yeah, I got it. Yo, we not get money and cut, dog. Yo, that get the money and cut. Chum, what are you, Chum? That get check the money to bloodclaat. No, no. That get the bread and gone, man. Yo, that get the money and cut. Mi bumboclaat. Yo, that get the money and cut. No, mi pussyclaat. Yuh think it easy? Bloodclaat. Yo, Dan shake off island. Yo, as Dan hear some money reach, Dan seh, eh. Dan get the money and cut. Mi seh, I'm just see this. Black. Yeah, black people. Mi nuh get nothing yet. Yeah, send mi a thing out of here now. Mi nuh get nothing yet. Stop your fucking man. Chaba don't get nothing. Hero, mi know yuh, dog. Yuh too calm fi nuh get nothing, brother. What? If yuh never get it yet, yuh wouldn't so calm. Good man. Remember Chubbs yuh a talk to, yuh know. Remember Secretary Chubbs yuh a talk to, yeah? Eh? Remember Secretary Chubbs yuh a talk to. Nah, man, mi good, man. How are you, man, Chubbs, man? Bloodclaat. Hero, yuh see through that page a black, it come up. Mi nuh hear yuh. It come up on mi screen seh black. 'Cause when mi press the something there, the mic, it seh block from using this action. That one I do with the hundred and thousand, but one good 1 month. Brother, mi nuh get nothing yet, so mi fi give Chaba thing. Cool, no, man. A who that a seh give Chaba thing? Yeah, that's disgusting. Hello. Mi good, man. Mi good. A fuck mi, a fuck one, man. Five, five, five. Yeah, anyhow, Hero get money, Chubbs get money. Yuh know, so I seh Hero stay, man. Hero wait for fi money. So Dan, I'm just a wait for mine right now. Dan. Mi a fall down about 3 o'clock, 3:30. Yeah, man, G, man. What RT? Cool, man. Chubby. Yeah. Yeah, make sure we get some privilege for tonight, yuh know, 'cause mi killers dem a roll out, yuh know, Chubby. Ah, mi order dem, man. Mi have Moet here. Yo, but a the first night, so yuh can't go wrong. Yuh get a five case of Moet and sell off the whole of dem. Dan can buy her own privilege, I know. No, man, mi have a couple people a roll out well, man. Well, well, yuh see mi? Rich Friday going loud tonight. I return, yuh know, man. I remember seh we always loud on a Rich Friday. You know, man. You understand? Seven, seven. Yo, I wish I get your convert. BJ's. BJ's. Yuh know, mi could raise up money for the woman, brother. Yuh know, yeah. Woman, Kayla mother. Mi so take care, right, man. See, Abba said she want Casamigos. She make sure you got Casamigos out there too. Yeah, man, it's Abba, yo. Abba come dance and she reach that party too. She left one like that, man. Brother, if Abba reach it, you must start brother, Abba dance, you fuck, bro. Brother, never Abba nothing like that. That, mi a tell you. Brother, Abba start dance from she walk inna the party, brother. My G, that. Abba the done, man. Yeah, man. Whole night that inna bag game, man. Full of energy, you know? Mm-hmm. Whole night we not Yo, Shabby, yo. Shavi a walk through the door. Every song, every bloodclaat song, soca, R&B, reggae, dancehall. Yeah, man, every song, man. African music, a just a dance out Ras. By herself too. By herself. She a go and mash up. Money Send, hold on, Dan. Hold on, man. Stop it now, Dan. Vex, man. No, yuh vex us, youth. Vex the fuck, dog. Don't vex. Vex a rice. Man, mi hurt, dog. 'Cause the pussy dem nuh know mi. Dan, hold on, man. The money a forward and a cuss in vain. I know the money mi a talk about inna here, a the hurt when mi touch. Yuh know yuh want the money too. Calm down, man. The money, unu nuh understand the hurt when some of dem pussy hole a put mi through. Rich Friday later. How yuh mean? Yuh nuh see stink pon Facebook. Everybody deh pon Facebook a run with the flyers. Rich Friday loud later, man. Alright, I know we big over that. Tell them I'm gonna put it on the big page over there. Hold on, hold on. Artie, tell, hold on, the money, hold on, I get to the part. Hold on, money so rich. Dan, cuss yuh a minute more, Dan. Next one. One more minute. Here, if yuh turn mi on back, and I say yuh turn mi on, and turn mi off. No, mi nah turn yuh on and turn yuh off. Mi think yuh money reach, seh money, mi think mi a tell yuh fi calm down. 'Cause when yuh have money, yuh nuh inna argument. Yuh understand? So mi a tell yuh fi calm. A him a mek it 'cause a money nuh reach yet to Hero. Because a him a chat up him likkle sun sun mouth. This the pussy, Dan. This the batty boy. That's why yuh gyal nuh stop fuck pon yuh. Mi know the boy weh fuck yuh gyal. And mi Oh, dog. Mi bow out yuh dirty gyal and shit up on that. Mi deal with yuh gyal. Yo, mind Camille hear yuh. Mind Camille hear yuh. Say that was the past. The lady who control the money is here. And I just send you the money. Check your Zelle. Eh? Yes, sir. Yes, sir. Oh, pon Zelle. Who yuh send to, me, Hero or Dan? Hero, I don't know what's going on with your Zelle. I tried to Zelle you the money, but it's not going. How much yuh send, Dan? 500, and I was sending you 500 too. So what to mine? Okay. That's not my Zelle what I send. I send my Cash App. You want me to send you my Zelle? Hello? Go ahead. All right, I'm gonna send it to you now. You want my Zelle too? Hurt yuh fuck, dog. Mi nuh even like bawl, yuh know, bredda, but mi a tell yuh the truth. Mi hurt. 'Cause, hey, every time mi notice people always try fi hurt mi certain way, dog. Dan, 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 Dan. Love for that, no, bredda. Pretty Dan. Behave yourself. Pretty Dan, behave yuh bumboclaat self. Yuh get yuh money, yuh know. Better ease yuhself for this, yuh know. 'Cause yuh hype up, yuh know. Yuh get yuh money, yuh know. Mi nuh need to tell yuh that twice. Not true. Yeah, mi nuh know yuh get yuh money and yuh argument. A my time fi cuss now. Mi know, Hero, but mi hurt different. Dan, shut up! Get yuh five bills and still over here kill up yuhself. Mama Cindy, mi a send mine. Mama Cindy, I just send yuh, Mama Cindy. Oh, okay. Check it. I'll try in a few minutes. Thank you. Dan, forward with the money. Eh? Thank you. Dan, forward the money round here. Thank you so much, yeah, mi general. You know, Mummy Sandy, dem hurt mi feelings for the life, you know. Big time, you know. You see me? Yeah, but look here. Dan know seh mi can't send so much money at once. She know that. I mean, know why. Right. Yes, Lord God. Check and see if your one reach. Check and see if your one reach now. Forward up. Next, Annalise, come. Hi, afternoon. We went to Kingston, Jamaica. Chubby, yuh get fear? Hold on a minute. Hold on a minute. Send my Zelle to her, yo. Send my Zelle to her now. Send mi number to her, dawg. She said she can't send too much money over to me. Okay. I'm gonna ask you to do me a favor. Okay? Cancel my son return flight. Okay. Inside? Okay. That's a bloodclaat. Huh? Yeah. Sandy, Sandy. Yeah. Sandy. Hello? Yeah, you're missing a person, you know. Hi, hi, daughter. How you doing? Watch Pretty Dan lef and go check him money. Yeah, I got it. Yo, we not get money and cut, dawg. Yo, Dan get the money and cut. Chub, hold on there, Chub. Dan go check him money to bloodclaat. No, no. Dan get the bread and go, man. Yo, Dan get the money and cut. Mi bumboclaat. Yo, Dan get the money and cut. No, mi pussyclaat. Yuh think it easy? Bloodclaat. Yo, Dan shake off island. Yo, as Dan hear some money reach, Dan seh, eh. Dan get the money and cut. Mi seh, I'm just see this. Black. Yeah, black people. Mi nuh get nothing yet. Yeah, send mi a thing out of here now. Mi nuh get nothing yet. Stop your fucking. Chub, I don't get nothing. Hero, mi know yuh, dawg. Yuh too calm fi nuh get nothing, brother. What? If yuh never get it yet, yuh wouldn't so calm. Good man. Remember Chubbs yuh a talk to, yuh know. Remember Secretary Chubbs yuh a talk to, yeah? Eh? Remember Secretary Chubbs yuh a talk to. Nah, man, mi good, man. How are you, man, Chubb, man? Bloodclaat. Hero, yuh see through that page a block, it come up. Mi deh here. It come up on mi screen seh block. 'Cause when mi press the something deh, the mic, it seh block from using this action. That one had with the hundred and thousand, but one good 1 month. Brother, mi nuh get nothing yet, so mi fi give Chubb a thing. Cool, no, man. A who that a seh give Chubb a thing? Yeah, that's disgusting. Hello. Mi good, man. Mi good. A fuck mi a fuck around, man. Five, five, five. Yeah, anyhow, Hero get money, Chubbs get money. You know, so a Hero stay, man. Hero a wait fi him money. So Dan, mi just a wait fi mine right now. Dan. Mi a fall down about 3 o'clock, 3:30. Yeah, man, G, man, a what? RT, cool, no, man. Chubby. Yeah. Yeah, make sure we get some privilege for tonight, you know, 'cause mi killers dem a roll out, you know, Chubby. Order dem, man. Mi have Moet here. Yo, but a the first night, so yuh can't go wrong. Yuh get a five case of Moet and sell off the whole of dem. Dan can buy her own privilege, you know. No, man, mi have a couple people a roll out well, man. Well, well, yuh see mi? Rich Friday going loud tonight. I return, you know, man. I remember seh we always loud pon a Rich Friday, you know, man. You understand? Seven, seven. Yo, I wish I get your convert. BJ's. BJ's. You know, mi could raise up money for the woman, brother. Mi nuh hear. Woman, Kayla mother. Mi so take care, right, man. See, Abba said she want Casamigos. She make sure you got Casamigos out there too. Yeah, man, it's Abba, yo. Abba come dance and she reach that party too. She left 4 o'clock that man. Brother, hey, bro, I'm reaching, you know, I'm start brother, I'm a dance, you fuck, bro. Brother, never ever do nothing like that. Duh, mi a tell yuh. Brother, Abba start dance from she walk inna di party, brother. My G, dat. Abba di done, man. Yeah. Whole night, dat inna bag game, man. Full of energy, yuh know? Mm-hmm. Whole night, we not Yo, Shabby, yo, Shabby, Abba walk through di door, every song, every bloodclaat song, soca, R&B, reggae, dancehall. Yeah, man, every song, man. African music, Abba just a dance out, Ras. By herself, too. By herself.